Kajing tua ulumba ha Uttarakhand saungut na kisan phongut kinong tray kila sya pelaj im bat kila khlat asyen. Ladang wat uya kisaungut pade kibala ja. Kajing pelaj im kadang ya cakmat kad baki kenhun kidang ya kun persya ban pen im ya kisaungut kinong tray kibadang sakut. Adin kajing tua ulum bat lenshop ya kawai na ketem jong kisipai hajan kasnong mana ha ka distrik Chamoli ha Uttarakhand. Kibor bade kami alor kane kidang pelaj im ya kisan phongut kinong tray hadu menta. Sisngi hadin bakajing tua jong uni ulum kala lenshop ya ketem jong ka Border Roads Organization ka badon hajrong jong kasnong mana ha Badrinath jong ka Uttarakhand. Kisipai India ha kasing sejan kila pentikna ba omduna ya kisaungut kinong bela kila sya pelaj im bat kila khlat no asyen ha kajing mensaw jong ki kat bayak yuai pat dang yai beteng ban a kajing sumar ha kawai na kajaka sumar jong kisipai. Kajing kendrapan pelaj im ya kisan ngut kinong tray ki bedang sakut kadang ya cakman. Lapenon kam do hadu unri teli ki helikopter ban kit ya kinong tray ki bela sya pelaj im sya Joshman na kabenta kajing sumar ka Bokongsan. Ya ki bela mensaujur labu no Ahmad ban pen kendria ong officer upaya day bat ki paj ba bat unong aitin katanat ya dari na Dehradun ulo ong ru ba omduna ya ki ar pulai ngut ki briu shimed lapen kendria no sya Joshibat.